Сайн уу манайхаа. Би энэ зүүн лайк Жинни сурсан байгаа. Тэгээ Жинни ер нь бол өөрийн биеэр надаа ингээд тэр лайк Жинни заасан бол ер нь амар гоё мэдрэмж төрөнтэй ингээд ер нь Blackpink-тэй ингээд уулзаж ер нь гоё те. Тэгээд хэрвээ ингээд заагаал ингээд тэгсэн байсан бол би баг Blackpink-ийн баг 5 дахь гишүүн болчих байсан байх гэж би ер нь бол боддог. Тэгээд би ер нь өөрийгөө Жиннитэй ер нь жаахан төстэй мөстэй гэж бодоод идэв шин. Тэгээд Жинни бит хоёр уруул жоохон төстэй байна уу? Үс мэс жоохон төстэй байна уу үгүй юу? Гоор төстэй байна уу? Тэр чи яг уу Окей. За өөр илүү дуртай юм яриад яах вэ? Тэгээд та наст лайк Жинни бүжигсэн бичлэгээ харуулъя. Come on, it's gonna be fucking hard. Special edition and your AI couldn't copy. I'm leaving clues in the fitting room and it's hot tea. No, I'm not thinking about no exes, no, they miss me. I got the whole room spinning like it's tipsy. Don't pause, take it to the chorus. Ooh, wanna rock with Jenny. Keep your head down, nails done like Jenny. I was gonna, I'm obsessed like Jenny. Like Jenny. I think I really like Jenny. Haters, they don't really like Jenny. Cause they can never ever be Jenny. But have you ever met Jenny? It's Jenny. But have you ever met? But have you ever met? But have you ever met? 얼마 줘도 못해 circus shit. Posing 한 번에 만들어 mosh pit. They can't deal with me cause I'm priceless. 여러 샐러드 속에 내 DNA. Yeah, out of my way. 바비가 저기가 되기 전에 Name string blame tryna bust my bubble. 터트려봐 그럼 너 그 노래서만 나는 거야 Jenny. Keep shading. 예술 작품에 paid away frame it. I've slayed it and I've graded. Yes I'm guilty 잘난 게 Jenny. Ooh, wanna rock with Jenny. Keep your head down, nails done like Jenny. I was gonna, I'm obsessed like Jenny. Like. I think I really like Jenny. Haters they don't really like Jenny. Cause they can never ever be Jenny. But have you ever met Jenny? It's Jenny. Like